Сайыҥҥы кэмҥэ быылтан киһи баттаҕа ордук күүскэ киртийэр. Өскөтүн суһуох аллараа өттө эриллэр-хатар буоллаҕына, киһи организмыгар уу тиийбэтин бэлиэтэ диэн тустаах үлэһиттэр этэллэр. Онуоха сайыҥҥы кэмҥэ элбэх ууну иһэри уонна шампуну уларытары сүбэлииллэр. Сайын күн баттаҕы сиир. Онно обязательно киһи ультрафиолетовай защиталаах спрейдэринэн туттуохтаах, шампуннарын эмиэ иһин щадящайы туттуохтаах. Уонна основной уход шампунь, бальзам обязательно. Маны таһынан күн уотуттан харыстаан бэргэһэлээх сылдьар хайаан да наада. Иккиһинэн сайын фенынан өтүүгүнэн куурдумаҥ. Үсүһүнэн итии дойдуга барыаххыт иннинэ кырааскалаамаҥ. Муора уута элбэх туустаах буолан киһи баттаҕын хатарар, сиир. Ол оннугар сырдатар шампунунан суунар ордук. Онтон сөтүөлээн тахсаат да, муора сылаас салгыныгар баттаххытын куурдумаҥ. Душка тиийэн тымныы уунан күүскэ сайҕааҥ, ол кэннэ сууйуҥ. Баттах дьахтар сүрүн киэргэлэ. Быйыл сайын хайдах өҥ уонна бүрүчүөскэ муоданый? Быйыл сайын ханнык баҕара кэмҥэ натуральнай өҥнөр моднайдар уонна киһи ураты буолуон баҕардаҕына эҥин араас өҥнөөх Прядтары киллэрэн биэриэн сөп, амбре аллара өттүн быйыл особенно өҥнөөх амбрелар, прядтар моднайдар араас өҥнөөх. Онон сайын суһуоххутун сөпкө харайыҥ, өрүү кэрэ, кыраһыабай буолуҥ.